Sacho con Bluetooth, verbena por YouTube e wifi no cortello, un vello que non vai ao bar por minar bitcoins. Un selfie de vendimia, un martelo USB, confesarse por Skype, patacas xuntos cultivar no campus virtual. Non sei que vou facer nos tempos de internet. Non sei que vou facer, haise que actualizar, haise que actualizar, haise que actualizar. Ti es neorural, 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 neorural. As cinzas do avó na nube gardarás pra vender en Wallapop e logo en Google buscar matanza tutorial. Non sei que vou facer nos tempos de internet. Non sei que vou facer, haise que actualizar, haise que actualizar, haise que actualizar. Tis neorural, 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 neorural. Baixarse unha app para poder ligar e pronto te decatas, todas as rapazas que ves son as túas curmás. Non sei que vou facer nos tempos de internet. Non sei que vou facer, haise que actualizar, haise que actualizar, haise que actualizar. Tis neorural, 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 neorural. Haise que actualizar, haise que actualizar, haise que actualizar. Tis neorural.